anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Farid Wajidi, MA, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Wangkalinga langsung, Pak. Tudangnga okko yolona gurutta, gurutta maccarama. Aga napau gurutta? Makkeda, sikanja-kanja'nae seddie urone mappasagena-gena balanca okko keluargana, iyanaritu nalliangngi ulaweng benena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli, arsalahu basyira wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum. Ila akhir ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Segenap jamaah subuh Masjid Jami An-Nur yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, saya ingin mengajak kepada kita sekalian untuk bersama-sama kita bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebelumnya, Pak, tabe, kami itu di kalangan NU itu suka bertawassul. Iya. Aga yaseng tawassul? Tawassul itu, Pak, perantara. Jadi itu dibolehkan dalam agama. Misalnya, ubacai surah Al-Fatihah, mudah-mudahan dengan surah Al-Fatihah, ya Allah, tawaringnga barakka asagenangeng ilalenna atuo-tuongekku, itu boleh. Iya. Ya Allah, ubacai surah Yasin setiap malam Jumat. Mudah-mudahan barakka'na surah Yasin yang kita baca, tennapodo manaha Puang tapatabbollo-bolloi barakka'ta ilalenna iyewe kampong, itu boleh. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya guru saya selalu mengajarkan kepada saya, sebelum memulai sesuatu, berwasilahlah kepada Allah dengan surah Al-Fatihah. Makanya saya ingin mengajak kepada kita sekalian, mari kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan wasilah surah Al-Fatihah yang kita baca, pertama kita niatkan untuk diri kita, untuk idi tau mabbacae. Tennapodo manaha nawarengngi Puang Allah Ta'ala barakka ilalenna atuo-tuongeng linota. Yang kedua, kita niatkan dengan wasilah surah Al-Fatihah. Narekko engka tomatoatta malasa, mudah-mudahan dengan wasilah surah Al-Fatihah ini, insya Allah tomatoatta yarega keluargata iyaro malasae, penyakitnya diangkat oleh Allah. Narekko tomatoatta pale nallisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan wasilah surah Al-Fatihah ini, tennapodo mana ipasagenangengngi tomatoatta ilalenna kibburu'na, nennia riaddampengi sininna atassalanna. Kemudian niat yang ketiga, bagi orang-orang yang telah berjasa ri sininna tau engkae biasa mappideceng lo okko idi, tennapodo manaha iwarengngi umuru mabbarakka umuru malampe dalam ketaatan kepada Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, saat ini kita sudah masuk hari keempat di bulan Muharram. Iya. Ibu, esso aga je'ro nomporangi Muharram, Bu? Esso Araba. Biasanna idi Ogie makkotoi haita. Iya, biasanna idi Ogie makaladde ega nakkese-nakkese'na. Iye, mega pemmalinna. Iye, aga iyaro mabiasa ladde tatajang moi matu, tangkalinga kareba moi matu, engka tu matu nengka wettu melo mappigau deceng, makkada magi na de nipigau, makkada aja lalo mulai nomporangi Muharram. Iye. Sekarang pertanyaannya, siaga esso Araba ilalenna siulengnge? Eppa, eppa Ramalang ilalenna siulengnge, akkeppa toi iyaro de nolai, Pak. Iye. Iye massangka narekko engka nengka matu nengka wettu, engka tau melo lo lama ri anakna nasso Araba, natappa makkada aja na jolo, talo bolai nomporangi Muharram esso Arabai. Akhirna tau e cau mattajeng lette i lokko bali bolana. Hadirin jamaah ya. Iye. Satu. Yang kedua, iye. Mega to biasa yangkalinga de nolai esso Kamisi. Mage de nolai esso Kamisi, Pak? Esso naddennakenna posina anakna. De nolai esso Kamisi. Akkeppa to Kamisi ilalenna siulengnge. Berarti aruani esso de nolai ilalenna siulengnge. Iye. Engka to biasa de nolai esso Sattu. Magi de nolai esso Sattu, nasengngi esso maja. Nasaba iyaro wettunna Sattu biasa, essona Sattu namate bapakna. De nolai nasengngi esso maja. 12 essona de nolai, Pak. Iye. Na 30 mi esso ilalenna siulengnge, lai kurangi 12. Ega pa esso nanini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya makkedawi anre gurutta to panritae, itu saya ingat nasihat guru saya. Guru saya mengatakan, uppanna-uppanna muruntu tau, engka tau makkeda, de nolai esso Araba nasaba nomporangi Muharram, de nolai esso Araba nasaba cappu Arabai, de nolai esso Juma nasaba esso taddenne'na posina anakna, makkedawi anre gurutta to panritae narekko engka tau sali i siddi esso, siddi wettu, nakkeda maja iyaro essoe, maja iyaro wettue, makkedawi to panritata, lului, falyatawakkal alallah, lului, olai, nappa ko mappisanre okko Puang Allah Ta'ala, insya Allah engka tu barakka mulolongeng. Alhamdulillah, Pak, engka subawakku botting tanggala 1 Muharram, we maka wija. Iye, maka wija, Pak. Tapi engka mato tau, Pak. Pai, nita wettue, wae, makanja naseng iye essoe, makanja iye wettue, makanja iye tanggalae. Ternyata nappai tellumpuleng, purani mappangedilang. Nih, jadi iya tu agagae, Pak, terpulang, lisu matoi lo okko idi, lisu lokko kayakinatta. Agi-agi melo tapigau, narekko engka memenni metto ilalenna atitta makkedai narekko upigau iyewe siddie jama-jamangnge, masolangnga, narekko upigau i siddi jama-jamang iye lolongengnga abala, narekko usalai iyewe essoe bolakue kecalakaangnga matu okko lalengnge, aja memang natasalai bolata, magai, nasaba engka memang na keyakinan ilalenna atitta makkeda lolongengnga abala. Makkedawi agamata, "Ana inda dhanni abdi," makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Iyaro iya pole okko ka pappisangkana atakku." Narekko iyaro atakku mappisangka jai, jatu nalolongeng. Naikia narekko mappisangka kanjai, kanja totu nalolongeng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala ilalenna Al-Quran malebbi'e, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Majeppunna Puang Allah Ta'ala ilalenna sitaungnge, ye, napancajiwi 12 uleng. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala ilalenna sitaungnge, di antara iyaro 12 uleng, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Minha arba'atun hurum," pole okkoro 12 uleng, engka napili Puang Allah Ta'ala arba'atun hurum, eppa bulan-bulan haram. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Jadi, eppa napile Puang Allah Ta'ala, Pak. Napattentu Puang Allah Ta'ala eppa mancaji bulan-bulan haram. Dijelaskan di dalam hadis. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, iyaro eppae uleng termasuk bulan-bulan haram, dijelaskan oleh Nabi. Makkedai Nabitta, tellu sidappi-dappi, siddi massarang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tega iyaro sidappi-dappie? Bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, kemudian siddi masalah, iyanaritu bulan Rajab. Iye manenna iyewe eppae uleng, Pak Ibu e, engka maneng keistimewaan nappunnai, engka maneng barakka natampu ilalenna, gangkanna ilalenna haddese'na Nabitta, makkeda narekko bulan-bulan haramngi, pamegaiwi ibadata lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka nengka siddi sahabat makkutana, makkeda, "Ya Rasulullah, setelah ibadah puasa di bulan suci Ramadan, tegapi malebbi wonroi mappuasa?" Maka Nabi mengatakan, "Perbanyaklah puasamu pada bulan-bulan haram itu." Jadi di bulan Muharram ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tabe tapamegaiwi ibadata, tapamegaiwi sikkiri'ta, tapamegaiwi toba'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Bulan Muharram ini pammulanna bulan Hijriah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko pammula taungngi bangsanana yewe, apa yang harus kita lakukan? Sikanja-kanja'ne ipigau, iyanaritu memperbanyak introspeksi diri, ipamegaiwi bermuhasabah, ipamegaiwi reke-rekengi aleta, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi parellu tu ibilang-bilang aleta makkokkoe, Pak e. Parellu ireke-reke, ya Allah, sitaunni je labe e. Ye, labe si sitaung. 1444 Hijriah, labe si sitaung. Ya Allah, maga moje ro kasi pakkasiwianna, na tisseng je tu rekeng aleta, Pak. Ibu, tisseng tu rekeng aleta. Ye, engka ilalenna pappinedditta, Pak, makkeda we, samanna usedding yewe taungnge labe e 1444 Hijriah, samanna je sedding mega mopa sedding deceng do pigau e. Biasa mopa sedding makassara mabbicara, biasa mopa sedding maja pau-pau, biasa mopa sedding maja ampe kedeuku, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Maka pada tahun 1445 Hijriah ini, di awal tahun Muharram ini, kita istiqomah, kita bertekad, makkeda meloka pakanjakiwi ampe kedoku, meka pakanjakiwi akhlakku, meloka pakanjakiwi atte-atteku, meka pakanjakiwi pakkiadarekku okko padakku ripancaji. Iyaro yaseng introspeksi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Parelluki, Pak, parellu irekeng-rekeng aleta. Nasaba kan kadang-kadang begini, secara matematika itu, Pak, secara matematika kasar, narekko labai taseddie tau kan makkadaki, "Alhamdulillah ya Allah, tattamba si umuru'e." Naengkiang narekko mabbicaraki matematika akhirat, Pak, dena tattamba umuru'e, tapi semakin berkurang, semakin macawe toni iro melo'e yonroi lettu. Saya tadi itu misalnya dari Pangkajene, Pak. Iya. Saya start dari BTN W Sabbe. Kemudian ketika saya sampai di Lotasalo, iya, berarti mabelani lo salai bolaku, Pak. Semakin dekat saya untuk sampai di Masjid An-Nur. Itu perhitungan kali-kali akhirat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkotoro umuru'e, Pak. Kita start dari 0 tahun. Iya, kita start dari 0 tahun. Makkokkoewe, 50 ni taung misalnya umurutta. Yarega enneng ni pulona taung umurutta. Misalnya pura napattentu Puang Allah Ta'ala 80 taung umurutta, berarti macawe'ni lettu okko angka 80, mabelani isalai angka 0. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Seperti itu kita bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, aga je ro napigau tauwe narekko bulan Muharram? Di? Ye, aga napigau tauwe ko bulan Muharram, Pak? Pertama, kalau kita berdasarkan hadis, ipamegaiwi ibadata, ipamegaiwi puasata. Ye, makanya hari Jumat yang akan datang itu sudah 10 Muharram, Pak. Ye. Sudah 10 Muharram. Makkedaiwi ilalenna siddi haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau mappuasangngi 10 Muharram, ye, yukaffiru sanatil madiyah. Riaddampengiwi dosata 1 tahun yang lalu. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Engkaga tau de nengka natassala ko, Pak? Ibu, engkaga tau de nengka natassala, pura maneng. Siapapun orangnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, biasa maneng kita salah. Tapi Allah memberikan bonus. Nawarengngi Puang Allah Ta'ala alebbireng ri sesena tau engkai mappuasa pada hari Asyura, pada tanggal 10 Muharram, bahkan itu Nabi pernah bertanya. Natakkappoi Nabitta ri siddie kampong, makkeda, "Manengka je mappuasa maneng tauwe ko kampongnge?" Makkutani sahabat, makkeda, "Magi nengka mappuasaki?" Nakkeda, "Kami berpuasa hari ini karena hari ini adalah Allah memberikan kemenangan kepada Nabi Musa dengan pasukannya." Makkedawi Nabitta, "Iye sitinajai sukkuru narekko yarengngi kemenangan Nabi Musa dengan kaumnya, narekko yarengngi kemenangan Nabi Musa, iye sitinajai sukkuru adalah kita ini yang umat Islam." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka Nabi berpuasa pada hari itu, pada hari Asyura. Naengkia Nabi mengatakan makkeda, narekko idapi mopi umurutta tau pemeng bulan Muharram tau pemeng, narekko nadapi mopi umurutta 10 Muharram tau pemeng, maka kita selisihi mereka. Ye, dengan cara apa? Mappuasaki pada tanggal 9, subawa yappuasa toi narekko tanggal 10 Muharram. Tapi apa yang terjadi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Ternyata wettunna pura napau Nabitta makkeda yappuasangngi tanggala 9, namanya puasa Tasu'a, narekko tau pemeng yappuasangngi tanggala 9, suba tanggala 10, ternyata Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sudah tidak mendapati bulan Muharram tahun berikutnya. Mage, Pak? Lisui ri pammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta sebelum tahun Muharram berikutnya. Makanya itu yang dijadikan dasar bagi sahabat-sahabat kita hari ini, makkeda, itu sunnah juga hukumnya kita berpuasa pada hari Tasu'a dengan hari Asyura, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Kemudian yang kedua, agapi ipigau, Pak, Ibu sekalian, narekko bulan Muharram, narekko misalnya hari Asyura. Iya, aga napigau idi Ogi sesa. Mabiasa ni je tangkalinga maneng ya ceramah, Pak. Iya. Di, biasa ni. Iya. Nalai sennu-sennuareng tau riolota itu biasanya narekko esso Surai, Pak, itu aga napigau. Laowi mabbalanca okko pasae, apalagi di tau Rappengnge esso Juma pasa Rappengnge. Maroa ladde matu pasae ko Juma pemeng, Pak. Aga nelli? Passero, pamuttu, pattapi, panteng. Salaga? Ye, salaga misalnya narekko loi tauwe melli passero esso Asyura, tidak salah. Salaga narekko melli pattapi narekko esso Surai, tidak salah. Salaga narekko laowi melli pamuttu narekko esso Surai, tidak salah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang keliru itu narekko engka maneng mopi iyaro waramparangnge okko bolana. Maka mopa ega passero okko bolana de napakei, maka mopa ega pamuttu okko bolana de napakei, namo melli pattapi dessa to makkeda aga mena gorengngi. Narekko napasippulummi bawang, nabalancami bawang, nappa napasippulung nataroi, itu yang salah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi narekko nelliwi napakkegunai, nelliwi napakai, saya kira secara agama dan secara tradisi tidak jadi salah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyami nasala narekko iyelliwi nappa itaromi bawang, itaromi bawang. Masola bawangngi agagae, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi de'na gaga cau kanjai narekko yelliwi mega. Elliki passero silosi, elliki pamuttu silosi, elliki pante silosi, nappa tabbage-bageang okko pesantrengnge. Ye, tabbage-bageangngi okko anak-anak mengajie. Magai, Pak? Karena itu anak pesantrengnge napake pantengnge. Ye, Pak, napake pantengnge, Pak, itu makkeguna, itu jauh lebih banyak manfaatnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sikenna toni subawa haddese'na Nabitta makkada, ipamegaiwi pakkasiwiatta narekko bulan Muharramngi, artinya ipamegaiwi kita bersumbang, ipamegaiwi kita berinfak kepada orang-orang yang kurang mampu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan ada dalam sebuah hadis itu. Ya, ada dalam sebuah hadis, makkeda Nabitta, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimi yauma Asyura." Nigi-nigi tau sapu-sapui ulunna anak yatingnge pada hari Asyura itu, nigi-nigi tau sapu-sapui ulunna anak yatingnge pada hari Asyura, makkedaiwi Nabitta, situngka-tungka silampaewi luwa'na iyaro anak yatingnge purena sapu-sapu ulunna, silampaewi luwa, lolongengngi barakka, lolongengngi daraja pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, ritungka-tungka wi luwa'na iyaro anak yatingnge. Pertanyaan saya, ye, siaga jumlana wiluwa'ta, Pak? Ye, siaga jumlana wiluwa'ta, Bu? Degaga missengngi, hadirin jamaah yang dimuliakan. Luar biasa kelebihan, luar biasa barakka nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Ye, tapi saya baca di hadis yang lain, makkeda, salah tosi tu, Pak. Ya, kaliru tosi tu narekko iyami naisapu-sapu ulunna anak yatingnge narekko esso Asyurae. Ye. Yang kedua, yang dimaksud dengan mammasaha, yasengnge isapu-sapu, Pak, de naipasikumpulu mi anana'e. Misalnya matu ko jamaahna Masjid An-Nur, narekko tanggala 10 Muharram, lo manenni sappai sininna anak-anak yatim ko sideppena masiji'e. Oh, anakna yanu iye, anak yatim napasikumpului. Nappa napajjejerang, nobbi manami, nappa nobbi tassidi-sidi. Sapu-sapu tongemmi ulunna, nappa nasuro madde. Wah, ini yang keliru. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Yang dimaksud di sini adalah kepedulian kita. Tabe, Pak. Leyobbi iyaro anak-anak yatimnge, anak-anak yang mungkin mateni bapakna, mateni emma'na, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian kita mungkin berikan makanan, yarengngi mungkin silampa dui 50 sebbu, Pak. Iyatu anak-anak biu-biue, anak-anak biccu'e, Pak, namate tomatoanna, wedding jaji silampami dui 50 sebbu ipampeangengngi, naliwe' riona, liwe' rennunna. Narekko liwe'ni rennunna tasseddia anak biu-biu, Pak, yaregga pakkere miskin, karena kita berikan dalam bentuk kepedulian, bukan dalam bentuk banyaknya. Tania to eganna, tapi dalam bentuk kepedulian. Naliwe' riona, di saat itu napatabberre-berre barakka'na Puang Allah Ta'ala lokko idi. Karena kenapa ancamannya dalam Al-Quran itu ilalenna Akorangnge, Pak, makkediwi Puang Allah Ta'ala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pada missegga tau engke pabbellei agamana Puang Allah Ta'ala. Niga iyaro pabbellei agamana Puang Allah Ta'ala, Pak? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Tau iye engkai menghardik anak yatim. Tau engkai panrasa-rasai anak yatingnge. Tau engkai tuna-tunaiwi anak yatingnge. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dena cedde tu, Pak, okko kampotta, anak-anak, Pak, melo mopi kasi siraga-raga subawa emma'na, anak-anak melo mopi siraga-raga subawa ambo'na, tapi ternyata Allah berkehendak, makkeda de lisuni, ipalisuni emma'na lokko Puang Allah Ta'ala. Mate emma'na dalam kondisi masih kecil, mabiasa ladde terjadi okko tengngana tau egae, Pak. Narekko mateni indo'na, mateni ana'na, natuna-tunaini kasi'na iyaro anurena, natuna-tunaini bali bolana, makkeda aganna mo iyaro nde toni ga indo'na, suro bawanni mannasu, panrasa-rasa bawanni ko tu de tona gaga tau mewai. Inilah yang dihardik oleh agama. Iyana yaseng tau makkue, Pak, itu mendustakan agama, kata Allah dalam Al-Quran. Silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Makanya bulan Muharram ini kita panggil mereka. Yobbi i ena, loki bolaena a. Loki boleh. Narekko mappuasai misalnya, mappuasai ero nae, kita ajarkan dia puasa hari Asyura, kemudian berpuasa, kita panggil untuk buka puasa di rumah. Narekko purani matu buka puasa, ipampeangngi, mungkin kita hadiahi selembar baju, yarengngi baju baru, Pak, liwa riona. Di saat anak yatim itu gembira, di saat anak yatim itu gembira, narekko liwa'ni riona iyaro anak biu-biue, Pak, kemudian di saat itu napaturunni tu barakka pammasena Puang Allah Ta'ala lokko idi. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, agapi, Pak, di hari Asyura ini. To mappasagena-sagena balanca. Iya. Ibu mappasagena-gena balancaki. Yasengnge mappasagena-sagena balanca, tabe, Pak, yako biasa di narekko tania esso Asyura, biasa 100 mi sebbu yarengngi balanca emma'na lo mappasa, tapi narekko esso Asyurai, tabe, tatamba-tambaiwi. Iye, tatamba-tambaiwi balancana. Iyaro yaseng, Pak, mappasagena-gena. Yako masagenaki, tabe, makkedawi tu, ada hadis tadi subuh itu saya baca di rumah, makkedawi pabbatongenna, nigi-nigi tau mappasagena-gena balanca lo okko keluargana. Ya. Jadi itu hadis saya baca tadi subuh, Pak, di rumah sebelum berangkat sini, makkedawi nigi-nigi tau mappasagena-gena balanca okko keluargana pada hari Asyura, 10 Muharram, makkedawi Nabitta, ipaseganangettoi tu dalle'na selama 1 tahun itu. Jadi insya Allah, Pak, narekko esso Juma'i matu iyehe, tawarengngi dui balanca lebih kepada keluargata. Bahkan saya dengar sendiri, wangkalinga sendiri anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Farid Wajidi MA, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso. Wangkalinga langsung, Pak, tudangnga okko yolona gurutta, gurutta maccarama, aga napau gurutta makkeda, sikanja-kanja'nae seddie urone mappasagena-gena balanca okko keluargana, iyanaritu nalliangngi ulaweng benena. Apalagi ko esso Juma'i, Pak. Bu, esso Juma'i pasarappangngi to? Pennoi memanni pabbalu ulawengnge. Sadia-sadiani passadia duita, Pak. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro, itu pandangannya gurutta. Kenapa mesti emas? Pertanyaannya adalah, kenapa mesti emas? Ye. Yang penting aja mota mappada sesa tau di. Weh, luar biasa je makkukue. Terkena saya itu kemarin, Pak, dari Surabaya. Saya dari Surabaya, apa namanya? Saya diundang ke Surabaya untuk mappasikarawa. Ye. Kemudian saya menjelaskan adat Bugis mappacci di kota Surabaya. Saya sempat ketemu dengan istrinya kiai saya di Surabaya, itu ditanya, "Ustadz, itu orang Bugis memang kalau dari Mekah begitu ya?" Makkedaka, adatnya itu orang Bugis, Bu Nyai, ko engka pole Mekah, engka memang yaseng pakeang turung. Cuma sekarang ini sudah mulai berlebih-lebihan. Nappitamanani ulawenna, sekalinna iparessa okko bea cukai, ternyata tania ulaweng. Nih, nih, nih. Aja mona taliwa-liwa bateta mappake di, jangan. Biasa-biasa saja. Jadi matu Ibu, jadi makkedaro gurutta, sikanja-kanja'na idi uronewe, lakkaiye mappasagena-gena balancaki okko keluargata, sikanja-kanja'na, sikessi-kessinnae, aga iyaro yalliangngi ulaweng beneta. Narekko de'na yulle malliang 10 gerang, aja mona 10 gerang, Pak, minimal 1 gram saja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi nengka ulaweng, magi nengka ulaweng naseng anre gurutta ro, karena kenapa, Pak? Satu saat misalnya kita butuh, na de'na gaga wedding ipalao, yang paling mudah untuk kita mendapatkan hasil adalah emas. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulawengnge, Pak. Ye, anakta massikola, misalnya butuh biaya, na degaga yakkatenni, tapi engka ulaweng, Pak, sangat mudah untuk kita mendapatkan biaya sekolah dengan emas itu. Iyaro yaseng mappasagena-gena balanca, silessureng malebbiku engkae pada riamaseri Puang Allah Ta'ala. Terakhir saya ingin sampaikan, Sikanja-kanja'nae pada pergantian tahun seperti ini adalah setelah kita introspeksi diri, tabe, Pak. Ye, yang ngakui sininna kesalahan yang pernah kita lakukan selama ini. Ye. To mengaku ko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak. Ye, kita mengaku di hadapan Allah. Ye, motoki misalnya atau selesaiki massempajang subuh. Madde manenni tauwe ko masiji'e, tapi kita masih tinggal di masjid untuk bertahannus. Kita masih tinggal di masjid untuk apa, berzikir kepada Allah. Di saat kita berzikir itu, kita angkat kedua tangan, "Eh, Puang, labe sisi taung, labe isi taung, Puang, mega dosaku, taddampengengnga sininna atassalakku." Ye, selesaiki massempajang mangeribi okko masiji'e, Pak, madde manenni tauwe. Tapi kita masih tinggal untuk berzikir. Di saat dalam zikir itu, dalam kesendirian itu, kita hadapkan, ipangoloi atitta lokko Puang Allah Ta'ala, "Rabb, labe sisi taung, maka ladde ega atassalakku, Puang, taddampengi kasi sininna atassalakku." Tapi kadang-kadang idi rupa tauwe, kadang-kadang kita mudah malomoki memutusasakan seseorang yang telah berbuat dosa. Ye. Magampang ladde idi iyewe tauwe pea sesa. Ye. Narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala, wedding jaji engka mopa, Pak, tau okko seputaranna iyewe Masjid Jami An-Nur ini, wedding jaji, Pak, engka mopa silessuretta, depa nengka nalo mabbere jama subuh, wedding jaji engka mopa depa nengka nalo pengajian. Tapi magampang ladde iyewe limatta jello'i tauwe, makkeda, "Au, tau maladde madosa ye." Padahal tidak, kata Allah dalam Al-Quran. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Mangobbi Puang Allah Ta'ala, Pak, dengan panggilan yang indah. Ibu, nobbiki Puang Allah Ta'ala dengan panggilan maka ladde kanja. Ye, nahargaiki Puang Allah Ta'ala dengan panggilan. "Qul," podangngi Muhammad, "ya ibadi," sininna iyaro atakku, "asrafu ala anfusihim," iya biasae menzolimi dirinya, iya biasae nagau bawang alena, iya biasae berbuat maksiat, iya biasae de nengka namelo lo mabbere jama, podangngi makkeda, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu pole okko pammaseku, nasa Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe kepada sahabat-sahabatku, saudara-saudaraku yang mungkin hari ini mengaku makkeda, "We, masirika je kasi lo mabbere jama karena madosaka, loka matu masiji'e nitaka tauwe makkeda engka memang iya anu ampe titti masiji'e." Nih, hadirin jamaah, apa idi biasa toje tu engka tau makkoro, Pak. Iya nengka tau baru-baru toba, naita lo masiji'e, tappa sibici-bici, "Eh, engkani anu bo lo masiji'e, hati-hati ko, taddengang masi sandala'e." Ini namanya kita mudah, mudah, Pak, mudah menzalimi orang. Padahal Allah, Puang Allah Ta'ala nobbi rupa tauwe, Pak. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Eh, sininna atakku, takkappono mai. Eh, sininna atakku iyaro madorakae. Eh, sininna atakku iyaro madosae. Eh, sininna atakku iyaro berbuat maksiat e. Takkappono lo ko iya, la taqnatu min rahmatillah. Aja mupettu perru, aja mupettu rennu pole okko pammaseku, nasa Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, saudaraku, datanglah kalian ke masjid. Datanglah kalian kepada Allah. Ketuklah pintu taubatnya Allah. Sebesar apapun dosamu, sebesar apapun maksiatmu kepada Allah, innallaha ghafurur rahim. Majeppunna Puang Allah Ta'ala Maha Pengampun, na maladde maccarinna Puang Allah Ta'ala lokko sininna atanna. Kita tutup dengan bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ya Allah, ya Rabb, di mana pun kami berada. Tega-tegaki monro, Puang. Jama-jamang agi-agi ijama, Puang, narekko jama-jamang hallalai. Di mana pun kami berada, tega-tegaki monro, Puang. Okkotoro onrongnge, tapaturungekki barakka, tapaturungengngi pammase, tapokengkangengngi addampetta, ya Rabb, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.